Vamos a realizar la auscultación pulmonar. Para esta técnica vamos a utilizar el estetoscopio. Antes de realizar la técnica debemos realizar el lavado correcto de manos. Le informamos al paciente el procedimiento y mantenemos la privacidad del mismo. El paciente debe estar sentado con los pies colgados, sin apoyo, y debe colocar sus manos sobre las rodillas. Para que la escápula se vaya hacia los lados, eso hace que los campos pulmonares sean más audibles. Bueno, los focos para la auscultación son en los ápices, tiene que ser bilateral. Después vamos a los lóbulos medios y por último las bases. La auscultación se realiza en forma de Z. Se debe escuchar de arriba hacia abajo. Pedir al paciente que inspire profundamente y luego exhale. Los ruidos pulmonares que podemos encontrar son las sibilancias, que son ruidos continuos, los crépitos, donde los ruidos de burbujeo, y los estertores, pequeños ruidos chasqueantes. El estridor de alta densidad y los roncos parecen ronquidos. Para la auscultación anterior se debe auscultar a nivel del primer espacio intercostal y el quinto y sexto espacio intercostal de la línea axilar interior. Empezamos con el pulmón derecho. Le pedimos al paciente que inspire y exhale. En el pulmón izquierdo se debe realizar rodeando el corazón para no confundir con la auscultación cardíaca. Entonces, y aprovechamos para hacer el examen físico del tórax y la inspección que tenga el tórax. Terminando con la auscultación, vamos a hacer el examen físico del tórax. Bueno, inspeccionamos el tórax y la movilización completa. Le pedimos al paciente que respire y vemos la movilización completa del tórax, la expansión simétrica y el tipo de tórax. Aprovechamos también para la palpación. La palpación se realiza por cuadrante, anterior y posterior, para descartar la presencia de masas e irregularidades. La parte posterior se palpa de la misma forma, evaluando la expansibilidad del tórax. La palpación nos permite la percepción del frénito, que son las vibraciones de la voz. Colocamos la mano en la base pulmonar y le pedimos al paciente que diga 33. 33. Para la percusión se usa un dedo, que es el percutido, y 2 dedos para realizar el golpe. Vamos a realizar la percusión. La percusión se usa un dedo para el percutido y 2 dedos para realizar el golpe. El sonido del campo pulmonar tiene que ser timpánico.
Se tiene que diferenciar del sonido mate del parenquima empático. Si no está el sonido timpático, puede haber una alteración como un derrame pleural.